الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aijja zedún bekkúne Rohingya cúkkur hotá re Japani ókkolore zanaibálla buli, Japan government ore zanaibálla buli, zedún aiccó de yián beci cúkuriya. Añára aijjar mukte ki ki, añára yommat aiccí de, añárar mukte ki? Añára ki moksod loi yommat aiccí de? Añárar mukte ki óilde, moksod óilde, yián tinnán hotá. Japanor pablike, Japanor governmente Rohingya ókkol, refugee ókkolore modot gorédde aijja 40 bosór hom. Añára hotá yián, añára dilor maze gañthi gore mone rakí Japanore cúkuriya ada goríbolla. Lekin aijja 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór age ze ekkán añárar uore beci boro hádesa soillé, ziyánore fura duniyaiye genocide buli hoór, yíanore Japane kobul goríbolla no sar. E hotá yíanore añára tarare buzáiyore, tara añárar yíanore kobul gorí aníbolla buli añára yommat aiccí. Añárar yían óilde añárar moksod. Dusára nombor añárar moksod óilde, añára házaro bosór age lóti Borma maze Arkan, yíanore Arkan buli hoór zaga yíanor añára bacindá. Añára Rohingya koum, añára to Arkan nam nai. Añára Rohingya boitta aiccí, Rohingya hoiyóre duniyaittú zaiyum goi, duniyaittú mori zaiyum goi. E Rohingyar nam yíanolla buli házaro Rohingya cóhid ói giyé Bormar maze. Military zulumor maze. Añára zan zai fari de, añára Rohingya nam yíanore añára cúri di no fari. Japanor governmentor nomainda hísabe Bormar maze giyé de, Japanor ambassadore añárare Bangali hoiyé de hotá yián añárar dilor maze beci sodma laiggé, beci duk laiggé. E duk faiyé de yián, duk lage de yián, hotá yián Japanor governmentor de, Japanor pablikore zanaibálla buli aijja añára yommat aiccí. Kiyólla hoilé Bormaye añárare kiyólla Bangali buli Bolazuri nam dito sar, hotá yián añárattú buzí fara foribo. Yián Japanor governmentottú buzí fara foribo. Bormaye kucíc gorédde ki añárare Bangali buli hoilé Bangali yián hontú aiccé de, Bangladecóttu aiccé de, tarare Bangali hoó. Añára de hono Bangladecóttu aiccé de manúic no. Tóile añára zodi Bangladecóttu aiccí de héndilla hoiyóre añára zodi Bangali zodi banai félai faijjé hoilé, añárattú dece yiánor maze ar kissú no tákibo, añára Bangali ói zaiyum. Zate maze añára dece yiánor maze añárattú kissú no tákibo, añárattú yiánor maze hono kisimor añárar hókuk no faiyum, añárar rights kissú añára no faiyum. Añára yiánor dabaiyó gorí no fari. Tóile ítara foóila cúrur maze 82 citizenship law banaiyóre añárare Bormar bacindattún bair gorí diyé. Yar motta Rohingya hodin to haçiyóre añárare Bangali banaibálla kucíc gorér. Yián bekkúnor moksod ki? Añárare bidecitta banaibálla kucíc gorér de. E bidecitta hode yiánore kobul no goríyore 2012 lóti cúru goríyore 2017 foijjonto házaro añára Rohingya bái boin gura fuain cóhid ói giyé goi. Tuáñra bekkúne hoó, fura duniyai hoó. Aijja Japane fúl maranor baujud Japane yiánore kobul goittó no sar. Kobul goittó no saonor mani hotá yián añára aijja rastar uore tíyaiyóre bisar ditte yián no. Aijja 10 bosór, 20 bosór mane añára Japanor governmentore añárar uore ki zulum gorér de, tarar governmentor foreign ministry officeor maze añára mace, 2 mace, 3 mace, ek motta motta zaiyóre tarare gonta hisab, gonta hisab buzáiyóre, tarare bibinno document wagera diyóre tarare buzáiye. Lekin tara añárar hotár biccác no zar. Añára hoói de inor biccác no zar. Tara mozulumot saillo no. Tara zulum harot saillo. Ze Bormar militariye házar házar Rohingya, házar házar Kachin, házar házar Kayin, Kaiya ókkolore zulum goríyore aijja foijjonto tarar powerre kaim rakíballa kucíc gorér. Héndilla zulum har ókkolore sáth der Japanor governmente. Japanor pablike no der. Añí acá gorí Japanor pablike Bormar zulum har militaryre sáth no der. Lekin Japanor ibá ehón zibá government asé, ibáye zulum har Japanor Bormar zulumhari military re sáñt diyóre, sáñt diyóre, Bormar koum ókkolore zulum goríbolla tará bol der mani. E hotá, hotá yiánor uore añára Japanor pablike zanibolla, fura duniyaiye zanibolla añára aijja yar mazé aiyóre taráre protest goríbolla aiccí. Yián óilde añárar mukte ki, añárar moksod, aijja senda biya goronor main moksod óilde yián. Te e hotá yiánore añí Japanese English or mazé yiánor mazé hoi. Kiyólla, yián eçé aiccí de taráttu buza foribo, yián to añára no buzí. 皆さん、こんにちは。今日、我々ロヒンギャ民族たち、決心の民族たち、日本の外務省の前に来て、我々デモやってる目的が二つです。一番最初は、ロヒンギャのところ起きている落雪の問題について、現在世界中のいろんな国が、国連も含めて、ロヒンギャのところは落雪になってたことを認められてる。去年の12月に国際裁判所でロヒンギャを落雪してたことについて、ミャンマー政府を裁判始めました。そのところミャンマーのスーチーさんがウガンダまで行って落雪しないかったことを嘘ついて、世界中に嘘ことを教えてる。そのことについて、12月の26日、日本のミャンマー大使、石戸丸山さんがBBCインタビューのところ、また同じ嘘を使って話してる。それは我々ロヒンギャ人として心はすごい痛かった。そういう心痛かったことを丸山さんに責任ある日本の外務大臣の前に見てきて、我々はこれを反対にしてデモやってることです。また同じところ、ロヒンギャ人たちを変な名前を使ってバンガリ言ってることは絶対許さないことです。ロヒンギャ人としてそういうことを話してることは日本政府が責任取ってほしい。外務大臣がそういうことを責任取ってほしい。我々はバンガラ人じゃないです。1000年前からそのアルカン州で生まれて、アルカン州で死ぬまでいる方です。ミャンマー政府が我々を無理やりにして、バンガリ名前を使ってる。そういうことを日本政府が分かってほしい。そういう丸山さんがずっとミャンマーの軍政権を応援していることは、日本の民主主義と反対になってるんです。日本は人権の問題について世界中ですごく有名な国なんですよ。でも、そういう人権を守る国になって、今、ミャンマーで働いてる丸山さんが、ロヒンギャ人の人権を守らなくて、ロヒンギャ人を変な名前を使って、バンガリに言ってることは、我々ロヒンギャ人として許せません。我々はバンガリ人じゃないです。We are not Bengali. Can you hear me? Maruyama-san, we are not Bengali. We are Rohingya. ဘင်္ဂလီတွေ 呼んでることを すぐにやめてください。 現在、 国際裁判所で起きてる 虐殺の問題について、 カナダとかオランダとか イギリスとか いろんな国が ロヒンギャのことを 考えて、 それが 虐殺になってることは 認めれます。 そういう同じ 認めることを 日本政府にも、 我々日本にいる ロヒンギャ人たち、 世界中にいる ロヒンギャの難民たち みんなが 日本政府を お願いしたいことを 教えたい。 我々のところ 虐殺になってることは、 我々 ロヒンギャ人としてだけ 言ってることじゃなくて、 国連の人たちが、 ミャンマーまで、 バングラデシュまで、 いろんな国にして、 これを ちゃんと 捜査して 決まっています。 そういう 国連が 決まってることを、 日本みたい 大事な国が 反対してることは、 我々は ありえないことなんです。 なんで言えば、 国連で 働いてる方たちの 中で、 日本の方たちが すごく 上の 偉い方たちが いっぱいいます。 国連を 日本が すごく 強くに 応援している。 でも、 国連が やってることを 日本政府が 守らないことが ダブル スタンダード になってるんですよ。 ダブル スタンダード になってるんですよ。 国連を 応援してる、 国連が やってることを 反対してる。 だから、 日本政府に お願いしたいことは、 ロヒンギャの 虐殺問題を 必ず 認めてください。 ロヒンギャ人たちを バンガリ 使って 呼んでることを すぐに やめてください。 我々は、 その 虐殺を やってた ビルマの ミン・アウン・ライン 含めて、 ミャンマーの 軍を 絶対 許せません。 今 ICJ で やってるけど、 今度 ICC、 それから いろんな 裁判所で、 我々は、 我々のところ 悪いことを してた 子たちを 必ず 悪いことについて やめるように できるまで 頑張っています。 裁判して、 我々の 人権を 守るように、 我々 一生懸命 頑張ってほしい。 我々 頑張ってることを 日本国民と 日本政府が 応援してもらえれば、 我々 すごく ありがたいです。 そういうことについて、 それ終わったら、 我々 ロヒンギャ人たちが 今日 作ってきた プロテストレターを 日本の 外務省に 渡します。 そこから 日本政府が 丸山さんの ことについて 何でも やってくれない場合は、 そのデモを 毎週 やれるように Uare uare gambari mas. なんで言えば、我々も日本人みたい人間たちです。我々も人間たちです。 Myanmar のところ悪い政府が、ミャンマーのところ悪い軍政権が迫害してるから、今世界中にいる400万人ぐらいロヒンギャの中から50万、60万人しかミャンマーの中いなくて、80パーセント以上ぐらいロヒンギャ人たちが難民として世界のいろんな国に行ってる。自分が生まれた国をなくなっちゃってる感じになってる。それをちゃんと心の中で守って、我々も自分の国にまた戻って、自分の国を作る、できるように頑張ってほしい。我々の体がこのアルカン州の土で作ったものなんですよ。忘れないね。我々のロヒンギャ何十万人ぐらいを殺されちゃったんですよ。何万人ぐらい子供たちを火の中で入れちゃったんです。何千人以上ぐらいの人たち、女の子たちを、我々のお母さん、お兄さんたちをレイプされたことも日本政府が分かってほしいよね。今政府の中で働いてる方たちが心持ってるかな。今言ってることをよく分かってるかな。それが人間として、我々ロヒンギャ人たちも人間として認められて、日本政府がミャンマーの軍政権をじゃなくて、すごく困ってるロヒンギャ人たちを応援してほしい。その応援の中で、お金だけで応援することじゃなくて、我々の人権をちゃんと守れるように、日本政府がもう強く働いてほしい。今、もうラカイン州で何か起きたら、ロヒンギャ人のところ何か起きたら、ああ、ミャンマー政府が心痛いね、心痛いね。ひどいよね。それ言葉だけで応援してる。そうじゃなくて、日本政府が世界の中ですごく力持ち国なんですよ。現在、ミャンマーのところ、いろんな商売してる国の中でも、3番か4番目ぐらいいる国なんですよ。何億ドルぐらいを使って、ミャンマー政府を、ミャンマー軍を応援してることは、ミャンマーの中でどういう問題が起きてることをちゃんと捜査してみて、決まってほしい。例えば、ミャンマーの中でロヒンギャ人だけが困ってることじゃないです。ミャンマー独立はあって、後から、ミャンマーの中でいる、いろんな少数民族たちも、すごく困ってる。例えば、カチン民族たち、カレン民族たち、シャン民族たち、現在ミャンマー、ラカイン州で、ラカイン仏教たちも困ってるんですよ。aga zen ze mamure nai guli no dogor oitte. Myanmar state, Myanmar state ga. Cubai dukkulo Wednesday. Dekíyo, ami to sake kula. Kuci tai no de. Myanmar no minshu suki yo. Rohingya to hukano, soso mindu kuno. Hone no uewa, eskuri masen. Myanmar wa. Sewa o eskuru nai bai wa. Subai musanto nari masen. Ima ken dai Myanmar to guru eskattiru okare ta siga. Hoton don gun no, pocket no nakade, accha terun disiyo. Sono okare o eskatte. Rohingya jin tasi mu hukumete. Ukano. So so mindu ku tasi o koro tar deru ko to Nihon se to kari mas kana. Myanmar se kun se kenga katteru buki to ka. Terun na munu no okane ga. Nihon se no okane kana. Nihon no hukumin dasi no zekin no okane kana. Soro sirabete mite hosin disi. Ware ware Rohingya jin doste. Nihon no hukumin dasiga. Hewa no tame. O enister gudu ware ware wa karimas. Nihon no hukumin dasiga, sekai jode, suko yume no hukumin nan yo. Suko yasasi koto. O, minna yutterun disiyo. Ware ware Rohingya ji musoro. So kangai mas. Demo, ni ami Nihon safe ga yatteru koto ga. Nihon hukumin dasi lo kangai to zen zen siga koto ni yatteru disiyo. Nihon hukumin dasi ga. Darimu Rohingya o Bangali ni wana yo. Hukumin dasi ga wana yo. Mane Nihon no safe no kata ga yutteru no. Tor Nihon no hukumin no kata ga. Duri muratte hatara teru kata janai diska maru yamasa. Takena ware ware Rohingya jin dasi ga, suko kukuru itai katan disiyo, maru yamasa no koto kite. Soyo koto o, ino mo pisa ka kende. Ana sistan ke do. Nihon no gai mucho ka doyo kangai teru ko hakiri wa kari mase mada. Dekire ba, gai mucho kora santo statement daste. Sekai joni. Hosi ete hosi. Laisi no koto ni natte rulo de. Takara ware ware Rohingya jin dasi ga. Nihon no safe o. Nihon no gai mucho o. Ore ga istai koto hosto suga. Ware ware no to koro okiteru. Kaksesu o santo. Mitu mare de. Soko kera sono kaksesu o yameru yoni. Mo sotto suyoku gambatte hosi koto ore ga istai disiyo. Maru yamasa yutteru Bangali jin janai koto. Nihon hukum, Nihon safe ga. Wakatte hosin disi. Ar ya duga rasta.